Yani le sini peyo le sini le wisha te tare da keve oni ujare oni peyo da keve ujare wisha bona le sita ko sini le na pega le wisha ka dono wisha ka sini wisha o ini sini ye sila yo yeah, sini dapat lagi bisa pakai kreatifan doya kreatifan ekologi pencipta itu bisa pakai kalau siapa tahu sini nah bukan paling bunyi sini bunyi sini Yes,